teeme kiiresti. Te olete arhitektide liidus kõige tähtsame. Mul on kesklinnas suur tükk maad, mere ääres väga hea koht. Peab tegema arhitektuuri võistluse. Ma tean seda kohta. Tore, et seal midagi toimuma hakkab. Ja meil on kiire. Rentnikud ootavad. Kuidas nad teavad, mida nad rendivad, kui ei ole veel võistlustki välja kuulutatud? Ja rendivad seda, mida me pakume. Ja mida te siis pakute? Sellepärast ma tulingi. Tarvis on arhitektuuri võistlust. Mulle nagu tundub, et seal tegevus juba käib. Kas seal ei olnud mitte kraanad peal? Kraanad? Jah, sellised kõrged. Ah, ei, need ei ole kraanad. Mis need siis on? Need on kaelkirjakud. Hakkame võistlust ka peale. Nojah. Et siis teeme pakkumise võistlustingimuste koostamise. Ei tee. Pakkumise ma koostasin juba ära. Kulutage konkurss kohe välja. Noh, homme või täna või... Isegi veel parem kui võimalikult eilise kuupäevaga. Ma siis tutvuksin nende tingimustega. Jah, palun. See on kõik olemas. Just. Oot, aga... See ei vasta detailplaneeringule, näete, tänavad on kõik kadunud. Kuulge, sellepärast ärge muretsege. Sellega on kõik korras. Te tegite planeeringu ümber. Hull olete või? Planeeringut muutma, kuulge, see on nii kallis töö. Me muutsime seadust. No, muidugi. Milleks muuta planeeringut, kui saab muuta seadust? Mille peale me selle võistluse siis korraldame? Raha peale. Kõik osalejad saavad 8 tonni. Ja mida need võistlejad siis tegema hakkavad? Võistlema. Ja mille peale nad võistlevad? Siin on kõik olemas. Ma ei saa aru, mille peale nad võistlevad. Värve saab veel ju muuta. Muidugi, muidugi, muidugi. Selline võimas väljakut. Ühesõnaga, hakkame võistlema. Kaalikirjakud on juba väsinud. Hästi. Kõigepealt žüri. Žüri on juba olemas. Kes sinna kuulub? Mina. Äkki keegi veel? Minu naine. Ma ei taha olla peale tükkiv, aga äkki mõni arhitekt. Minu naine ongi arhitekt, ta õppis käsitöökoolis. Ta tegi meil kodus magamistuas väga iluse kujunduse. Soovite, ta teeb teile ka? Ei, täna. Mul juba on. Nii et eile kuulutasime võistluse välja. Täna on võistlustöödega tutvumine ja homme kuulutame välja võitja. Miks mitte täna? No, kuulge, see on ju läbi nähtav. Korruptsiooni ma ei armasta. Nii et homme kuulutame võitja välja.